Go, senor. Hello. Say hi. Hi. Bonjour. Oh shit. Chill lang. Kanya na feeling nung ano ni Walenda. Tag-cross sa Niagara Falls. Niagara Falls. Yun ang gago, men. Nung ano nakita ko sa TV, Oo. okay lang, di ba? Ngayon na parang na-experience ko, ibang klase siya, man. Nakakainis siya at the same time. Pero I know, right? Alright, almost there. peace of mind. Almost there. Oops. Alright. Yun. Yeah. Chill.